Guys, welcome back to the Chicho Mlalo Cameras. Kenny mango then to Burkina Faso. Burkina Faso amanga anthu okwana 8. Why? Anthu amene wawa amangidwa. Anthu amene wawa ndochokera kuti nanga mu Burkina Faso amadzarane. By the way, anthu amene ndithu mu organization ali kabungwe kachaka kokhuzana ndi za humanitarian komanso ndi NGO, bungwe limene lili losakhala la boma manso lothandiza wanthu. Ndi bungwe ili actually ndilama Dutch auchokera ku Netherlands, manso mkati makemo muli ma French anthu ochokera ku France, manso muliso anthu enaso amene amachita kuti ma Burkinabe ndi anthu amene ochokera ku Burkina Faso. Malawi timati Malawians. Burkina Faso sitina kuti Burkina Fasorians, timati Burkinabe ndikuti anthu aku Burkina Faso. Nde actually mkati makemo anthuwa zochitika zawo poyamba zimakayikitsa kupita kuti anthu amene akupanga zanu kuti akutana. Then anawuza kuti tayamanekaye zimene mupangazi, I think it pali information imene tikufufuza. Therefore zinapeza anthu achabe anamba papiro zabe zawo zijaso kena kunkupoza kuti zatsimikizika Ministry of Homeland and Security waoneko nduna yoyang'ana zachitetezo mdziko Mahamadou Sana Sana ndi Sana. I don't know if I've just pronounced correctly first name. Kumabe zina yake ndi Sana. Sana mmene Sana. Amene wapereka report nokuti akuluakulu madulu amene wagwira kuti amatenga sensitive information ya dziko lathu komanso ndi kumapititsa ku maiko ena. Anthu andithu amakumana komanso amapanga zinthu zawozo pa online. Kudelera muvuto kumeneko. By the way, ku Burkina Faso still akuvutikabe kwambiri ndi achina Al-Qaeda amene akuvutitsa makamaka maiko okwana 3: Burkina Faso, Mali komanso Niger. Maiko amene wawa ndioti akulamulidwa ndi asilikali. Pamene papa pano kuti at least zawozo ndithuzo akumaso akumagwirizana zochita. By the way, ndakamba nkhani kuza ndi passport pampana amene amayika nayi chakunjako. Yes, koma at least iwowa pauka akuona kuti tipanga bwanji mamino zathu zonse katundu wathu wa mdziko mwathu muno timulongosola bwanji popanda kulamulidwa, popanda kuwuzidwa zochita ndi maiko ena ngati France. For France ndi imene momo ndanayithamangitsamo pacha, remember. Therefore amene awo ndi amene akumatenga Al-Qaeda aja kumapa fund mapasa ndalama kuti azisokoneza madala amene mumu, especially ku Burkina Faso kumeneko. Therefore amakhala njira zambirimbiri zimene amatenga information ndi dziko likazindikira kuti information yathu ndithu yamba kutengedwa, yamba kubedwa, actually zimakhala zinthu zosakhala bwino. Pamafunika dziko limafunika ndithu chitetezo chokwanira, dziko ndithu limafunika ndithu chitetezo chokhwima kwambiri. Pamene for example ndopasana example even kokhala president kumene ngati mungaonesa mangwanisa tingoli ngati office basi chanchani koma panopa even muthakuona zoti even panopa State House ya ku Malawi ayivula IMCB ayivula panopa, like nothing is secret. Like you imagine like ma videos machani, you understand something like that. Why? Because they have done something kumene kujako pema jabo security ya dziko kumene mukuyika pa chiopsezo. President utamakhala mnthu ofunikira zigawenga zimagwira president, you understand zigawenga zimagwira president tanda dziko basi dziko limalandidwa. Ndi kumene kumakhala president osakuvula chonchija yake kusambula chonchijacho yake pepa chapo mwaulo kudambwe tona mwapanga mne kuchako. So that means actually I think so amene mukumajambula ma videos, thank you so much for letting us know kuti ku State House kutero. Koma I think it's enough now and hadziwa kuti zochitika zako komano musapitilize umajambula ku State House nchane ndi kumatumizira anthu. Guys, ku State House ndi malo amene ali ndithu otetezedwa chifukwa kumene kuchako ndithu makudziwa so inuyo how sensitive is that place. Kapija bwino ndi madula amene ndithu aku Burkina Faso amene analumine kuku anthu follow nzika za Burkina Faso ziliso ngulumo komanso ena Dutch komanso enanso ochoka ku France agwidwa ku Burkina Faso ku akutenga information yabwino kwambiri. Ndi mugamba kutero makhala dziko chamwalika pa chiopsezo. Ndi remember kuti Burkina Faso
inapanga ubale ndi Russia pamene mukufuna kwawo kuti okay ife tigwizana ndi inu chifukwa ife timapanga benefit inunso mapanga so benefit mwa ife nde it's like a brotherhood umene tinaopa tiye tipange zathu. Koma awa ina French wa chanti France wa America samafuna u brotherhood umene wa yayi amafuna kuti inuyo azikulamulira kuti mupange zakuti monga mmene iwo akufunira osati niyo mmene. Remember nthawi imene inu even president wa France atabwera ku Burkina Faso amanseka president kuti ntchito yakuti even kumuseka muholo yani ku Burkina Faso kumuseka. That's colonization imene naija kuti kumalamulira umatenga ngati ana, right? Nde kamanso apaso it's like atumire zigawenga zimene kuti Al-Qaeda wakati zikhanga tisokoneza cholenga kuti azikhanga takwalamulirabe fapanopa anathamangisa sakumatenga golide sakumatenga nthawi and that time president wa kalekaleyo amadanda I think video imene tinayipanga pano that time president wa kalekaleyo amadandaula nkhani yokhuzana ndi I think if I'm not mistaken uranium amadanda nkhani yokhuzana ndi uranium kuti ifeyo tili ndi chani tili ndi vuto la power magetsi kwathu kuno. Why amayankhula zimene zizi? It's because France imatenga uranium wambiri mmene mumo pamene mmene mumo muli mavuto amagetsi. Remember kuti ujeniso uranium amagwisidwa ntchito amagetsi ndamamuwuza kuti anthawi anabwera tomene koko, right? Macron anabwera nthawi ndoti akwalamulira akutenga zinthu zonse amadandaulira kuti munomu tilindivura amagetsi nchani I think ma air conditioner samagwira ntchito kuti kumene kuchako ndamuwuza kuti akulu uranium mumatenga uja kunokuso tusoka so zinthu ngamezezi. Then zinapeza kuona kuti president wa dziko la president wa dziko la France Emmanuel Macron anamba kumuseka iwe umene ndudu wanga ndudu wanga kuti nene ndizipange zimenezo mpaka zinapeza ndi mpaka president uja anakwiya analusa mpaka anamuwuza kuti mpaka ananyamuka anatuluka muholomo anampanga mock president wa dziko kumpanga mock kunjisa chitonzo pa group anthu kana muze upita kuti kwati upita kuti. And now I posted the video, guys. I mean, mabanga follow now na video imene jayo. This is how they do it. Kwa banga control ma president aku Africa ndikumapanga smoke ndikumatengaso zinthu. Ndeno mukapolo umene u Burkina Faso Ibrahim Traoré anatulukamo. After atulukamo anaona kuti bwa tizipanga zaife. Koma still akupezazi akuvutisidwabe ndi anthu amene wawa. Iyi Burkina Faso nasankha kuti patana wathu I think khale Russia ifati kumvana zochita mukumatithandiza ifenso tomothandiza niso kumbali inaso. That's it. Ya ndi anthu amene wa angodikira kuti chinga chitike nchani komano akugwira kuti akutenga sensitive information kutumiza kunja. Dziko likangopanga feel kuti information yathu chitetezo chathu cha dziko chatengedwa chikupitisa kunja alisi amafuna khandi privacy alisi wina aliyenso even munthu umene okhala ndi information yako ya privacy alisi amakhandi zina zake osati unali sazidziwa za iweyo unali sikungodzozoti iweyo ABC ukachoka pa mathalapa, right? Umakhala kuti wazika so pana pake sizabwino. Therefore I remember one incident imene idachitika ku dziko la Iran mu 2020 pa nthawi imeneyo America inapha General Commander Qasem Soleimani ndatamupha anapeza kuti ku Iraki imene ili neighbor ya Irani kuli base kuli military base kumene kuyama Americans anayika barracks ya Americans kumene kundi Irani inazanena kuti ifeyo simwatiphera munthu wathu tibwezera tikuponya mabomba kuti ku base imene iyi nde kenako inazalengeza kuti pasapezeke munthu wina aliyense amene atuluke mu dziko muno choyambirira komanso ndege palibe ndege ina iliyonse imene ingauluke mu dziko muno. Therefore zinapeza kuona kuti mmene muja munali munthu mwirani muja munali munthu amene ochokera ku Ukraine. Munthu uja anali spy Gazetape
ndi imene muja anabamo information komanso analiso link diso kwambiri ndi kuphedwa kwa Qasim Suleimani uja general uja. Therefore Iran inazana kuti palibe ndege imene ngatuluke, palibe ndege imene ngatuluke, isauluke ndege ine iliyonse. One, chifukwa kuti information imene atenga munthu amene yuyu wayi ku Ukraine, it was very sensitive, inali ya very powerful. Therefore zinapeza kuona kuti iwaja asana ponye mabomba uku, right? Kuponya ku base icha ya asilikali janaponya bomba. Actually situfana kambeza kumene kufana asilikali wana anabisi yulengoli anthu amene anamwalira asilikali, koma anangoti para asilikali 52 amene mitu yawo sikugwira ya jama chifukwa cha mabomba ya bla bla zambirimbiri. Anyway, tizisiye guys menezo fana kambeza information ya babayi. Zinapeza kuona kuti ndege chipene mati inapeza kuti aletsa koma ndege ya ku Ukraine inanyamukabe chifukwa amafuna thawitsijana, amafuna thawitse munthu ameneyo. Ndege iyi inali ya yongo kwera icha, you understand? Osati ya chinja nkhondo koma yongo kwera icha ya anthu. Zinapeza kuti pamene paja ndege ija inaomberedwa, inapolisidwa. Yes, inangolera ngonyamuka ndege inapolisidwa, naipolisa kinani. That was 2020. Mubanga check news, mubanga verify. You see, that was 2020. Inapolisidwa ndege ija. Kunafika kunachitika mademo America zanayankhula hemo kuti Iran inakaina zoti akuluakulu ife I think zimezi zichitika mwayani zichitika mwa anakamba kuona kuti ife sitinapolise choyambirira. Kenako afterwards kenako anazana kuti ndege itapolisa kwa mwangozi, ndege itapolisa kwa mwangozi koma ife tinawuzana kuti palibe ndege imene ngatani inganyamuke fati tufuate tibwezere base yawo kwecha. Ndipo nakhala issues awiri. Ndege janapolisa osa anafera muri anafera mmemo. Koma why anapolisa ndo kuchako? It's because amayanga na munthu uyu amene atenga sensitive information. Maspy kunja kuno alipo. Ambirimbiri amene ndithu amakwanitsa kupanga zinthu zone zoti iwe osadziwa sobwino bwino. This thing of especially ngati ku Malawi, this thing of state house blah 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 blah, this is not like with this social media things. Guys, we need to love our country. Tukwenda kuteteza dziko lathu, right? Zigawe ngaronso kuti zili kutali. Mozambique munachita khaida amene, right? Kaya kuti osewo ambangedwa funded ndi nani? Ndachina anzathu kuti watumana azunguwa. Guys, thank you so much. Iyo inali nkhani yokhuzana ndi ku Burkina Faso kuti kuli zorani. Ndeti uone kumapeto kake kuti anthu amene wawa zikhale zorani. Koma ngakhale maiko azungu akuti bwanji munthu wathu anthu wathu baba. Burkina Faso yazoti awasatuluka ndi mitu anu yomayo awasatuluka. Malawi ni cameras.